Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol bála asó buli hoóre. Añí yián tukkán video clip di diya. Iín Saudi ókkolore video clip banai dir, táke Rohingya ókkol zon zonor hanot za fán, zon zone fúni fara fán, zon zone za asé nizor koumolla báfa sinta gorí fara fán. Iín ze bái banai edit goijjé, Allah ibáre jazaye khair do. Yar age yó onora fúinno dóibo. Ar ebbar mui diyum de, diyan ekkán hotá hoibolla buli, hás gorí zara Rohingya koumor zimmadar buli hoiyóre, koumor zimmadari loiyó, murubbi ókkol onorar loiyóre mukhateb. Mui fura Rohingya koumore yar age hoi felaiyum hotá iín. Ehón hoó foredde, ziín koumor dase murubbi buli hoiyóre, koumor ham gorór buli hoiyóre, ziín koumor zimmadari loiyó mor báiyain, mor murubbi ókkol, mui onorar loi mukhateb. Awas iín onora no fúno. Iín to hono aijjar no, ze tarike Budirang maze dase Mog bagi ókkole genocide gorer Rohingyare, hé tarike maze uiththé hotá iín. Sindongor faáror bútore 4000 foijjonto Rohingyar gura gura fuain, maiyafuain, morotfuain dase Mog bagi ókkole Budirangottú kédeli zeri golai ere dase ende fuana hé durot mari feler, zeén gorí zulum gorí fare. Héçe zulum zenar hono címa nai. Mog bagi ókkole gíri dóri héen gorí zulum gorédde. Arekkán, Hárangkali né hon faáror bútore 400-or uore golai ere dase, héçe yó zulum gorér. Hín bana hé diyan tinan zaga no. Hín foitto zaga zaga Mog bagi ókkole zeçe zeçe kabza goijjé, héçe héçe Rohingya ókkole héilla gorí zulum gorédde. Hín añára foijjonto baár kule ziín así, tarár han foijjonto no aiyé de kiyólla hoi faro? Yar agottú net bon gorí diyé, internet bon gorí diyé. Yar baade Bangladecor ókkole farai no fare mane tará dase border enti security mozbut gorí felaiyé. Bangladecore yar age dase hín bekkún tará plan program banaiyé Rohingyare keéngorí genocide gorá foribó de. Añí de yar age hoiyí Bangladecor hókumot yar asé de, ehón zennú asé, ibá ek nombor maze Rohingyare genocide gorár. Zedún plan program banaiyé asé, banon asé, Rohingyare maribar, kaçibar, hín bekkún Bangladecor hókumot yar zennú asé, ibá banaiyé de. Mog bagire ibá banaiyé de. Mog bagir fúañti ziín asé, Rohingyare dhakait ókkol tuli diyé, military loiyóre, maramari goríbolla Mog bagir loi miliyóre, Rohingyar hók loibolla hoiyóre, ziín Rohingyar hók loibolla hoiyóre Mog bagir fúañti dase milai diyé, Rohingyar dhakait ókkol. Iíno ehón dase clear gorí buzá giyé, ítara hono military loi maramari goríbolla no, Mog bagir loiyóre agreement óiye de, wada hát óiye de, sirif o hotánor uore ARSA ziín asé decór bútore, iínore hótom gorón, ítarar ham. Toi Mog bagittú nize mara no fare fán. Ítara, murubbi ókkole koumor zimmadari loi de ítara uddá nize nize Bangladecor maze visit gorí. Lama hoó de Ali Hodom elakar maze zaiyóre dase Mog bagir tuñí mane ítarare mati aní. Ítara dase Bangladecor hókumot loi uddá yián agreement goilló diya. Agreement añára buijjílam de Arkanor zominor maze military loi maramari goríbolla Mog bagir loi miliyóre, háleke no. Yián ebbe cóte cót neile issue. Hók zahir ói zagói de yián misá hotá no. Hók honodino cubi no táke, zahir ói zagói. Ítara sirif Mog bagir loi ittifak goijjé de uánolla. Rohingyar koumor zibá hókor jomaat asé Arkanor zominor maze ibáre tobah de borbad goríbolla. Te ei sobut faa giyé, aijja hailar bútore sobut faa giyé, Mondur Harim maze ki goijjé hoó de, ei dhakaiti ine. Te añí keno zair, ziyán hoibolla sair, yián hoir. Zibá añí video clip diya, iín hodún Saudi Arab asé video clip banaiyé de, táke fura Rohingya koume buzi fare fán. Ó mor murubbi ókkol, ziíne koumor murubbi na zimmadari loiyó, koumor zimmadari buli hoi, koumor hókolla ham gorí hoi, ziíne fura koumor zimmadari loiyó, mor murubbi ókkol, onora iín no fúno. Iín de fura koume gorí fare de ham no. Fura koume uddúr gorí faribó de. Zeddúr gorí fare koume mani kessú thiañ foicá dalal di, híndilla hundi di, héen gorí foóñsai di ítarare. Ziín ítarar dase janar de malor hefazotolla, ítarar izzotor hefazotolla iín hattú gorá foribó. Ziíne koumor dase murubbi buli hoiyóre zimmadari loiyó, onoráttu duniyaile lobi goríyore ham iínore dase, ítarare bason no accíl de. Hátta aijja foijjonto biccác goró, añí no fúni, onora fúinno no hoi no fari. E duún Rohingyar media asé de, mediattú dá e hotá án honodin uçí no aiyé. Manúic iín ki ziañta asé, náki Mog bagi mari felaiyé? Añí yar agor clip ot hoiyí de asé. E hotá onorá tahkik gorí sailá né? Honó midiyattu de hotá ín no fúni. Ki Rohingya midiya hoó, ki Borma midiya hoó, ki English midiya hoó, honó midiyattu honó uggwá murubbi manúic ínor mutaalek hotá hoóidde aññí no fúni aijjó foijjonto. Ó murubbi ókkol, ziíne koumor zimmadari loi bazi ókkol enkela gorór. Háli onorá target bana ARSA, ARSAre mikká félai rakó na, tuáñra ARSAre sobur no goille to gui nai ba, morot gui na. To onoráttu ziín zimmadari asé, ín ená goríba onorá. Ín onorár zimmadari no. Ó murubbi ókkol, sai hoó sai. Eçé social media maze de asé, dhoóñr dhoóñr gal maródde. Hoilé, hoiyé hóraf ói zaibo ya. Goríye basi zagói. Ín onorár zimmadari no. Ín onoráttu duniyar muúntu tuli dóra no foittó. Ín onorá zodi ínor hál no goille koumi, am uggwá Rohingya ín hál gorí farde mosola no to. Ín duniyare átot loi, duniyar community re átot loi ín hál gora forde mosola. Tuáñra zodi hál goríba, honó uggwá midiyattu de, honó din onorár zubanottú de fúna no za hotá ín. Manúic ín ki ziañta asé, náki mari félaiye, onorá hoi faron né? Aññí zeddúr foijjonto information loi decór bútottu, buijjó né bái? Manúic ín uggwá ziañta nái. Sáf gorí mari félaiye. Aññí yar clip ot hoilam onoráre. Toi dile bordac no óiye, wallahi, dile bordac no óiye, Rohingya hísabe dile bordac no óiye, biccác goríba né? Barbar aññí hotá tuli dí kiyólla. Ó Rohingyar murubbi na, goródde murubbi ókkol, koumor zimmadari loiyé de murubbi ókkol. Ín onoráttu hók no mane né? Onorár keén murubbi óiye de? Onorár keén murubbi óiye de? Onoráttu koumor hóbor no loile, koumor basaibar honókkan héndilla de asé plan no loile, duniyar mani community de hátot loiyóre. Te onorá kiyólla súnna gán koumor murubbi loi, zimmadari loi bazi ókkol. Koumor bútore gura gura fuain ya uçé de, ín to onoráttu bout beci betor dekí de. Onoráttu bout beci betor. Koumor báfa báfa, koumor hotá hoó, eçé social media maze fúni ítarar hotá. Lekin tuáñrattu honó dino Rohingya koum decór bútore engori furai félaibo, genocide goijjé Mog bagi ókkole. Honó din Mog bagir hélaf de abas tuliba de guli maro. Hélaf no, Mog bagi ziyán gorér, hók hotá hán de onorá hoibolla toiyar nái. Eddugur Rohingyare engori sibi dóriyóre berai dóri mari félai de. Ín honó din onorár zubanottú ehón hotá hoiyé de no fúni. Zuk de basaiba. Ín onorár zimmadari no niki bazi ókkol? Ó Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra koumor zimmadari hoiyé, zettót maze koumor zimmadari loiyó, Allar hañsé zuab diba né? Zuab di fariba né? Koumor hotá rakó. Allar hañsé zuab di fariba né? Yaumul kiyama Allar muúntu zuab di fariba né? Allar dáráttu bazi fariba né? Bazi ókkol, súnna gán kiyólla koumor zimmadari buli hoiyóre, zimmadar buli hoiyóre, zimmadari loi koumor muúntu zasé dhoóñr dhoóñr gal marór bazi ókkol. Enkén, tuáñrar enkén hotá ibáttu asór kiyólla no bazi ókkol. Ki tuáñra ín Allar muúntu hon zuab diba? Hom se hom insaniyot loi táa foribo, to Rohingyar hotá félai eró. Tuñí oinno decór maze settle óiyo de, thík asé. Tuñí Rohingya nai de ehón, thík asé, osubida nai. Lekin tuñí insan to, Arkanor zominor poidaic to tuñí. Rohingyar hún to tuñí. Tuñí koumor zimmadari loi hísabe tuáñrttu ín hók mane, cót cót tuáñrar hók mane dóro ni. Koumor zimmadari loi de murubbi ókkol onoráttu. Ehón hotá tuáñrar zubanottú hoiyé de ínor mutallek, e manúic ínor mutallek honódin hoiyé de no fúni. 4000 ttu beci Rohingya gura gura fuain, maiyafuain, morotfuain, komzur ókkol. Sindomar faár bútore gólai ere Mog bagi endilla gorí zulum gorí mari félai de. Ar zamai háñs, 60 no hodún. Buijjó né? Ín de bana hóbor uçíyai din. Net bon gorí di félai hísabe, Bangladecór ekule aitó no der, border bon gorí félai hísabe, aró ín hóbor no fai diri. Beca beci endilla mari félai de asé. Ínor mutallek Mogor hélaf honódin abas tuli de asé né? Sai hoó sai, háli Mog bagi sáñt, háli Mog brother, háli Mog tuáñr baf, háli Mog tuáñr bái, héen goródde murubbi ókkol. Tuáñra to honó dhoóñr manúic goródde, dhoóñr manúic to laik de no hoó. Koumor murubbi ana goródde, e manúic to no tuáñra. Tuáñra ham ínor laik de no. Súnna gán tuáñra de asé, ziíne zimmadari diyé, híbar buzá hondilla hono óibo. Lekin beci dhoóñr golot gorí félaiye ziíne tuáñrar zimmadari diyé. Tuáñra fuzat zettór boói no fare ettór diyé de tuáñrare ya. Hétolla tuáñrattú ozon no dein. Tuáñrattú zennán tuáñra boói no faro, ziínor tuáñra laik no, híinore tuáñrare zimmadari diyé de íbar golot. Aññí tuáñrar golot no hoiyúm. Tuáñra hétolla boói no farodde. Buijjó né? Tuáñrare boói no fare ettór zimmadari diyé. Doiyattú doon accíl de tuáñí zeddúror laik, tuñí zuta buwar laik de tuáñra zuta buwar doon accíl. Ar zone bar hándor loi fare de laik asé fare, bar hándor loi fare de éilla zimmadari doon accíl. Zare zeddúr, ze zeddúror kabel, eddúror zimmadari doon accíl. Ín doiye golot goijjé. Óito fare de, zibáye zimmadari diyé híba héndilla de óit fare. Bola zori zimmadari loiyóre koumor de asé, híbar mon mani ham gorédde héndilla. Hádis Kuran de onorá beci buzó, beci maincóre buzáito só. Hádis córif maze no fúno, no fo. Allar nobiye foijjonto Modinattú táki Mokkar maze umra goittó aicíl diya, kafer ókkol loiyóre ki mocora goijjíl, ki wada hát goijjíl. Nizor koumor loi, hátta maiyafuain loi mocora goijjíl, endilla hádis Kuranor zoriya sobut asé. Inde añáttu onora beci buzó. Allar nobi zodi mocora goijjé, tuáñra honodin koumor mutallak mocora goijjíla de asé? Koumore basaibar, koumore zate saájjo modot goríbar mocora goijjíla de endilla de asé? Te hoó zai, tuáñrar buzor maze ziyán aiyé yián goródde. Ar tuáñrar buzor maze ziyán aiyé yián goródde, koumolla bála óito na, behétor óito na. Dekí de ekkán uddúa, ekkán uddúa sóiyi no. Bekkún golot. Te endilla zodi tuáñra gorót táile, koumor zimmadari buli hoi, koum asé din sak gorí furai félaibo ducmon ókkole. Ducmon ókkole buzí faijjé. Rohingya koum hoó de íba hoddúror, Rohingya koumor murubbi hoó de ín hoddúror, tará buzí óre ín kélat de. Añárar koum loiyóre muúmikká zai, asé din furai zaiboi. Lekin tuáñra murubbi ókkole, tuáñrar buzor maze hotá ín no aiyé, koume buzí faijjé. Koume buzí faijjé de tolla, moidanor maze jamaat íba koume banai de jamaat. Buijjó né? Tuáñra zodi gom óita, tuáñra zodi buzur óita, tuáñra zodi siyasot táito, tuáñra zodi politics buzita, hanot dóriyóre aniyóre tuáñra aiyó, añárar loi boiyóre mocora gorán hoitá. Tuáñra zog der, tuáñra nize mocora goríba, tará dawot di tará loi tuáñra boiyóre hotá hoibálla toiyar nái. Tóile buzá de tuáñra de koumor murubbi no. Koumore tobah de borbad goríbolla tuáñra hodin ar dhoilla gorí tuáñra de asé, koumor murubbi buli hoiyóre nam diyóre koumor muntu murubbi kuwalot de. Endilla. Ze duggún tuáñrar plan program dekí, bekkún koumolla buliyóre, bekkún golot. Ekkán uddúa sóiyi no. Nize nize buzí kuwalai, kessú Kuranottú hoiba word, kessú hádisottu hoiba word, kessú Inglicottu hoiba word, kessú Rohingyattu hoiba word, Bormisottú tuáñrar badda dóa no zane. Bormisottú word hoiba golot solot. Toi ín ekkán uddúa sóiyi no. Ín bekkún word hoó de ín tuáñrare koumor muntu elomdar kuwalaibolla hoó de endilla buzá za. Hálake hoó de ín uddúa golot. Zin word hoó héçe golot. Toi tuáñrar ham de ekkán sóiyi no bazi ókkol. Ar ekbar hoidde, ó koumor murubbi ókkol, tuáñra koumor murubbi buli hoi, koumor, fura koumor zimmadari loi de tarare hoidde. Manúic ínor mutallek onora abas tuló. Mog bái ókkole banai ín no. E 4400 hóbor aiccé diya. Ín uggúa ziyada nái. Uggúa ziyada nái, hoidde añí hóbor loiyóre hoidde ín uggúa ziyada nái manúic ín. Murunge to guzorodde murunge. Tuáñra Rohingya basai faribó, ó Rohingya ókkol aiyó itarare baso. Hálake Rohingya ókkol héçe Mog bái ókkol no der. Ín hál gora foitto de, murubbi ókkol to duniyar community re hátot loiyóre mamela ín hál gora foitto de. Honodin abas uddúa no tulo tuáñra ínor mutallek. Háli ek pittá lagi roiyó, ó Ataullah loi. Ataullah tuáñrar badda dina ducmon no to. Buijjó né? Añí kiyá no zani? Aijjó hoidde, asé de Rohingya gín furai felaibo. Ó Rohingyar zimmadari loi de murubbi ókkol, onora duniyar community re hátot loiyóre kessú goró. Allah ye hás gorí onorare hedayet goró. Mog bagi ókkole Arkanor zobinor maze military loiyóre maramari goríbar, lorai goríbar agottú ítara kessú tenga da, hóbor Bormisor maze tenga da, kessú talimat ókkol ítara, kessú tojroba ókkol ítara hásil goijjé, zin taráttu lorair maze beci zorurot óibo. Ín ítara yar agottí Rohingyare genocide goríyore ítara kessú zinícottú talim ókkol hásil goijjé. Ei Mog ókkole. Ín añí dehái dile onora buzí faribá. Foila nombor maze Mog bagi ókkol zin more, ínore tar koume no zane fán, duniyaye no zane fán, fúañti fúañti ítara zasé ínore luwai fele. Héndilla party banaiyé ítara. Lorai goríbar agottí ítara héndilla party banaiyé. Buijjó né? Party banaiyé, etolla tani loi zagói de etolla, Mog mora ókkol eçe hóbor no aiyé de. Añára beci taajjub ói zagói. E Rohingya morode dekír, military morode dekír, ín Mog bagi ókkol no more niki, ítara kiyólla eçe no aiyé hóborot. Hóborot etolla no aiyé diya. Buijjó né? Ítarar party banaiyé, fúañti fúañti moribar, fúañti fúañti duk faibar, fúañti fúañti ítara óite, átiyar óite, bekkún loi zagói ítara fúañti. Etolla online maze no aiyé. Arekkán hotá, ítara Arkanor zobinor maze Mog bagi ókkole military loi maramari goríbar agottú, Rohingyattu kessú talimat ítara hásil goijjé, yían ki zano né? 2016-17 maze Rohingyare genocide goríbar somot maze military ar dhákottu Mog uddá loi gere asé, Rohingyare haçi mari, gór bari fura di, zendilla gorí zulum goron asé, endilla zulum gorí baade Rohingya ókkol dáiyore Bangladecor kule ai faijje. Buijjó né? Bangladecor maze kule ai farban ítara, mouka diye dáigi farban. Buijjó né? Toi dáiyore de asé ítaralla beci muckil ói giyói. Dái faijje de yíanolla buli to duniyai zani faijje, Rohingyare genocide gore de yían. Hotá gom gorí buijjó báiyain. 2016-17 maze Borma hókumot loi Mog loiyore mili zuliyore Rohingyare genocide goijje de yían. Ítara e Rohingyare oli dai no farbo, ítara de asé border faraiyore Bangladecor maze Rohingya ókkol ai faijje de tolla. Rohingyattu de asé duniyar dhoóñr dhoóñr midiya ókkole zeéne fusár goijjé, tuáñrattú keén óiye de, añáráre militari de Moge, añárar gór bari di furai dile, añárar de asé maa boinnore zulum goijjé, añáráre háitte maijjé. E hóbor hín de asé duniyai zani faijjé. Kiyólla zani faijjé de, Rohingya Bangladecór ekule aái faijjé de tolla. Te ehón ekkán itará Mog ókkole hondilla gorí, salaki gorí hondilla iya goijjé, plan loiyé só. Bangladecór hókumot loi uddá miliyóre, Bangladecór hókumot loi uddá miliyóre Mog bagi híne ki goijjé hoi faro né? Lorai ibá goríbar agottú onora bekkúne fúinno, añí eçé hóbor torjoma gorí di así. Bangladecór hókumote age ki elan goijjé hoi faro né? Ín Mog bagi loi tará miting gorí plan program banaiyóre, e Bangladecór háliyan hókumot ibá iye hoiyé de. Ki elan goijjíl? Bormar ekoltú uggúa Rohingya uddúa honó koum ar Rohingya añárar eçé no faraban. Bormar Arkanottú Bangladecór ekule uggúa fiñára uddúa no faraban. Faraite no diba en hoiyóre bordarottú security mozbut gorí felaiyé. Ín bekkúne zano de hotá. Ekzon uddúa uggúa fiñára uddúa añárar ekule aái no fare. En hoiyóre Bangladecór hókumote officially elan gorí dil de asé. E lorai óibar agottú Arkanor zominor maze kiyólla dil de, itará Mog loi uddúa sáñt asé. Zodi Rohingya ókkolore de itará zulum gorí fela di felaiyé de hoi fare, Rohingya asé de itará, itará genocide goríbo. Itará zodi Bangladecór maze ekule farai fare de óile, ó 2016-17 dóilla duniyai zani faribo. Duniyai dhoóñr dhoóñr miting zani faribo. Añáráre Moge háitte de, añáráre Moge maijjé de, en zettót maze hoibo, Mogor uore pressure ekka laibo duniyar torfóttu. Hotá buijjó né? Etolla buli, itará agottú Mog bagi ókkole Bangladec loi mili border inde tight gorí felaiyé. Uggúa Rohingya uddúa farai no fare, dekó dóro né? Uggúa Rohingya uddúa farai no fare. Zodi farai faitto, 2016-17 dóilla duniyai zani faitto, midiya ókkole zaiyóre ítarattú interview loito. Añáráre, tuáñra keén goijjó de, añáráre Mog bagi háitte de maijjé de, hókkan hoito yar. Mog bagi uore héndilla pressure aibo buli ore, duniyai zani faribo buli, genocide gorí de yián duniyai zani faribo buli Rohingyare, itará agottú goijjé, Bangladec loi uddúa miliyóre óibo yián, yián bon gorí felaiyé. Keén salak Mog sói. Ín Bangladecór hókumote sáñt diyé de gorí faredde. Ei buddí ibár maze Rohingyar kissú dhaháit ókkol sáñt asé. Rohingyare genocide goille ín agor dóilla ekule farai faille mattor duniyai zani faribo. Mog bagi ókkol duniyar mottú mujrim tóri zaibo goi, terrorist tóri zaibo goi. Etolla itará ki goijjé? Ekzon uddúa faraito no de. Ó ibá sobob ibá hottú loi de hoi faro né? Rohingyare yar age 2016-17 maze genocide goijjíl de. Rohingya faraiyóre Bangladecór ekule háñdi háñdi duniyare zanaiyé de. Héttu sobob yián loi de. Yá yó héndilla óibo buli, itará faraito no dibolla agottú plan program itará banai felaiyé, Bangladecór uddúa hát loi. Héçe Rohingyar dhaháit ókkol sáñt asé. Bái, buijjó né? Hondilla salak Mog só. Tará etolla Arkanor zominor maze de asé, itará Rohingyare genocide gorí faredde, bái, buijjó né? Mui hoi, hás gorí Butidongor elakar maze onora hoi faro, ze duggún manúic Mog bagi ókkole maijjé, ín bekkún Mog bagiye maijjé de. Militari guli maze moille yó, militari de asé, atikka tán no faiyóre endilla mariyóre moille moijjé de, hono militari gome hoidde no ain. Buijjó né? Endilla maze, noóile Mog bagi ókkol Rohingyar fara maze goli roiyé, itará zaniyóre maijjé. Héçe Rohingya moijjé, endilla moijjé de, ar noóile saái sitiyóre militariye maijjé de, endilla hóbor maze aijjó uçí no aiyé. Hotá buijjó né? Lekin Mog bagi ókkole ebbar saái siti thíki thíki maijjé de. Yián onora añára telefonor zoriya añárar egana gucíttu, onorar egana gucíttu, onora zani faijjó. Hotá buijjó né? Butidongor maze de manúic maijjé, Mog ókkole saái saái, hoi hoi maijjé de. Ar Naikkanor maze 1200-1300 foijjonto manúic mari felaiyé de. Ín awam manúic ókkol, gura gura fuain, maiya fuain, morot fuain, e bisé mari diyé de, bras gorí mari felaiyé de. Íno Mog bagi maijjé de. Yar baade, Kajjapa óite, enti, Yangcó no ki fara, hoile añátte fara giyé goi. Héçe maijjé de híno, ódode Mog bagi ókkole, farare uáin gorí, uáin gorí maijjé de bazi ókkol. Ín bekkún Mog ókkole, Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé de, etolla. Ín de asé duniyai zani no fán. Ín itará plan program agottú gorí baade Bangladec loi uddúa mili, Rohingyar dhaháit loi uddúa mili, ham ín goijjé de bazi ókkol. Lekin goille yó zulum honodino Allaye no só. Duniyai ehón zani giyé goi, duniyai zani faijjé, onora dekór, Mog ókkolor uore age zaiyóre dekíba. Incállah, biiznillah, Rohingyare zendilla Min Aung Hlaing ye de asé, genocide goijjé hoiyóre Min Aung Hlaingor kuwallan sai, genocide or moór foijjé. Incállah, biiznillah, Allar modot loi hoidde, ei Mog bagi inor kuwallan sai yó, Rohingyar genocide or buli hoiyóre Mog bagi inor uore yó kuwallan saiyóre genocide or sil moór foribó. Incállah, biiznillah. Buijjó, entezar goró oktore. 1000 motto, e Arkanore zodi Mog bagi ókkole dhaháti gorí kobza gorí loileyó, hono dino Mog eçe tiki no faribó. Mog inor doca uladde, inor akéri wokto aiccé de, itarar halot mumikká hondilla só, incállah, biiznillah, Allar hañsé dua goró báizi ókkol, mozlum ókkolor dua Allaye kobul goré. Incáallah, Allar hañsé dua goró, Mog inor uore, Min Aung Hlaingor kuwalor maze zendilla jenosaidor moór foijjé, Mog inor tuñí nai óite, e in zin zalem ókkol asé, ar in zalem ókkolor fúañti zin Rohingyare dhaháit ókkole sáat der, in bekkúnor kuwallan sai, Rohingyar jenosaidor moór hámaká foribó incáallah, biiznillah. Woktor intezar goró, Allar hañsé dua. Mog bagi mora, beci gorí Mog bagi mora loiyadde ekkán Barmis leká loiyaré hóbor de hoódde. Leká yián de asé Mog bagi moijjé de inor mutaallik lekí diyé. Toi yián buzái dibar agottú bái indore añí dui sairor hotá hoi táki arekkána onora cúndor gorí buzí fara fán. Arkanor zobinor maze Mog bagi ókkol loiyaré, militari loiyaré maramari de eçé, lorair maze de asé zin Mog bagi ókkol more. More adde duk fa, ítarare fúañti fúañti thani loi zaibólla buli ítara Mog bagi ókkole party ókkol banaiyé, tonzim ókkol banaiyé. Lorair maze Mogor torfóttu zin more, ar duk fa, ítarare fúañti fúañti thani loi zagói, ítara átiyar óite, ítara óite, fúañti fúañti thani loi zagói. Táke hóbor maze no aifán, online maze no aifán. Hásaton Mog koume zani no fare fán. Tar Moge zodi zani fare dóile, endilla gorí Mog moredde in de asé tara dekíle, ar Mog bagire sáat no dibo. Ken salak so Mog ókkol. Etolla Mog bagiye tonzim ókkol banaiyére, Mog bagi lorair maze moredde hín de asé, fúañti fúañti thani loi zaibólla buli ítara affúi ókkol banaiyé. Zimmadari diyóre, endilla tonzim ókkol banaiyé. Buijjó niya? Yar baade, e leká yiánor maze lekédde eçé Mog mora de hoódde, iín bekkún Mog mora ókkol, Mog bagi mora ókkol. Iínor mutallek eçé lekédde. Kozukain hoódde uggúa gañthir nam. Buijjó niya? Uggúa gañthir nam. Kozukain maze, Kozukain hoódde íba, lorair maze Mog bagir torfóttu asé beca beci moijjé, ar baki gín de asé dagiyé goi. En hoiyóre headline maze leikké. Yar nicóttu lekédde Arkanor maze de asé zibá militari loiyadde Mog bagi loiyóre maramari óiye. Mog bagi ókkolor torfóttu zin morer adde duk far. Iín de asé online or maze no aiyé fán. Online or maze no aiyé fán, ítara ki goijjé Mog ókkole? Endilla zimmadari diyóre ítara de asé giya ókkol goijjé. Party ókkol banaiyé. Party ókkol banaiyóre zin de asé maramari ó, eçé Mog ókkol more, ítarare fúañti fúañti thani loi zagói de hétolla buliyóre, e Mog bagi ókkolor de asé, e partyr mora hín de asé, online or maze añára no dekí de, en hoiyóre, uti leikké. Yar baade nicóttu lekédde aró, goto hailla Junor 11 tarikor din, eçé zendilla leikké tarik endilla hoóidde riye. Goto hailla Junor 11 tarikor din ó Arkanor MU hoódde, MU elakar Kozukain hoódde uggúa gañthi, íbar maze drone felin sairgán loi uddúa beca beci de asé, Mog bagi ókkole de asé, gañthir maze eçé hámla goijjé. Hámla goijjé de eçé de asé, añára militari ókkole hoódde añára nizor torfóttu yó zeddúr fari eddúr de asé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi de asé, añára e Mog bagi loiyóre mukabela goijjí. Mukabela goríyore baade asé, Mog bagi ókkol de asé, beca beci duk faiyé, moijjé, baki gín de asé, ítara dagiyé goi. Baki gín dagiyé goi, baiccé hín dagiyé goi, hoóre leikké. Yar nicóttu lekédde, goto hailla biínna yó de asé, goto, digini mane aijja biínna. Aijja biínna 12 tarik, Junor 12 tarikor din ó, e Kozukaingor gañthir atarafor maze de asé añára operation zari raikkí. Militari hoódde añára operation zari raikkí, e Kozukain gañthir de asé atarafor maze añára operation zari raikkí. Héçe de asé Mog bagi, Mog mora ókkol, Mog bagi e partyr torfóttu zin de asé moijjé, iínoré de asé ítara de asé militari ókkole beci dhoóñr dhoóñr átiyar loi maijjé, Mog moijjé de ín de asé ítara loi zaigói no faribó. Gañthi de beci militari ókkole de asé beci dhoóñr dhoóñr átiyar loi maijjé, moijjé de moijjé né Mog, ar dagiyé de dagiyé goi, ó mora unora loi zaigói no fare. Endilla maze Mog mora, Mog bagi mora, 23 zon Mog bagi mora táigiyé goi zin dehór eçé 23 zon. Eçé leká mozin eriya. Mog bagi mora de asé 23 zon. Yar baade ítarattú bóle hátiyar faiyé de M22, hátiyar faiyé de M22 12wá. Yar baade machine gun tinnúa. Yar baade M79 uggúa hátiyar, dhoóñr hátiyar. Yar baade bekkúne 16wá hátiyar. 7.62 lamba, 550wá gulir dana. Iín de asé Mog bagir torfóttu militari faiyé. Toi militari hoódde añárar torfóttu dui zon de asé militari duk faiyé, ar Mog bagir torfóttu beca beci moijjé, Mog bagir torfóttu moijjé de híne ar de duk faiyé de híne ar dagi de híne tine 30 zontún aró beci buliyóre zana giyé, hóboror zoriya zana giyé, en hoiyóre lekí diyé. Yián izu tule gedde, ei Sekangor Panguinji hoóde añára aijjó foijjonto mani lorai zari raikki. Ziba Zukain gáñthi hoór, ibar atara maze añára aijjó foijjonto gáñthi, lorai zari raikki. Yar baade ducmon ókkol hoóde daizar goi de, ítarar fice hoóde añára drone plane loi adde, dhoóñr dhoóñr hátiyar loi de ítarare añára zeddúr fari ítarare lorai lorai añára mari, mani marat así. Mani añára cínlai gorat así, ítarare mani marat así buliyóre zana giyé hoiyóre lekí diyé. Tóile yar baade yiánor mani de hóbor de eddúr mor báiyain, Mog ókkol hondilla salak só, moribar fúañti fúañti Mog mara ókkol online maze no aiyé fán, ítara de asé endilla tonzim ókkol banaiyé, party banaiyé, moribar fúañti fúañti ítara de asé fúañti fúañti loi zagói, take duniyai no zane fán, hóbor maze no aiyé fán, hás gorí tar Mog koume no zane fán. Mog koume zanile, Mog morot de hín dekíle san no dibo de tolla, ítara hín salaki gorí hín banai dibo. Yar baade añí nizottú arekká bethá gorí hotá hoi, yiánor mani de eddúr mor báiyain. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.